tribunál, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, hatún despaxu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia ba arguidu DN ho FDJPA, tanba deskonfia bosok-feto Indonézia sira mai servisu iha Timor-Leste. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís turnu Ivan Patrocínio hala'o ona identifikasaun, hodi deside tama ba iha alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza. Nune'e, iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Aderito Tilman husu tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva, enkuantu parte defeza husu tribunál aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia. Entretantu, defeza ba arguidu na'in-rua, Defensór Públiku Anselmo Akara hatete, tribunál deside aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia, tanba promosaun Ministériu Públiku ba iha tribunál la sita kona-ba indísiu ne'ebé imputa ba arguidu sira. Ho razaun buat rua. Ida, tanba haree ba iha produsaun de prova iha primeiru interrogatóriu, liuliu haree ba iha promosaun Ministériu Públiku ne'ebé mak mai. Promosaun Ministériu Públiku mai la sita, la indika kona-ba indísius krime sira ne'ebé mak imputa ba iha arguidu na'in-rua ne'e, kona-ba faktus esensiais sira. Só apenas temi de'it dehan halo transparénsia, prátika krime kona-ba auzíliu imigrasaun ilegál nian, maibé la sita ida por ida husi elementu krime ne'ebé mak presiza para atu integra ba iha krime rua ne'ebá. Ida-ne'e la iha. Tanba ne'e mak aproveita ida-ne'e, defeza husu, iha alegasaun mós defeza hatete katak la hatudu indísius ida ne'ebé mak forte para atu aplika medida koasaun ida ne'ebé mak todan liu. Tanba ne'e mak to'o ikus, desizaun tribunál despaxu to'o mai, loos duni, só apenas aplika termu identidade rezidénsia ne'ebé mak antes ne'e aplika tiha ona, kumula hamutuk ho aprezentasaun periódika ba iha arguidu ho inisiál DN, ne'e, aprezentasaun periódika semana ida dala rua, segunda ho sesta, no ba iha arguidu ho inisiál F, aplika TIR, no mós kumula hamutuk ho aprezentasaun periódika semana ida dala ida, iha segunda-feira. Nune'e arguidu na'in-rua lori ba iha tribunál no Ministériu Públiku promove krime tráfiku umanu, tanba deskonfia bosok-feto Indonézia mai servisu iha Timor-Leste. No arguidu DN ne'ebé nu'udar sidadaun Indonézia hala'o servisu iha Timor, enkuantu FDJPA nu'udar sidadaun timoroan ne'ebé bosok-feto sira iha Indonézia atu mai halo servisu iha Timor-Leste. Portantu, Polísia Nasionál Timor-Leste detein arguidu na'in-rua iha Bairro dos Grilos iha loron 18 fulan Marsu tinan 2026, tanba deskonfia bosok-feto Indonézia mai servisu iha Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.